Good morning, my dear children. How are you all today? I hope you all are doing really good and having a nice day. So, children, as you all know, what are we learning in EVS in general awareness? What is the new theme that we have started? It is about food. Yes, it is about food, and we are learning everything about food. Right? मतलब क्या? खाना. Okay. So, children, today we will be starting with a very new topic. But before that, we will do our prayer. So, let's do our prayer. All right. So, children, join your hands, close your eyes, and repeat the prayer after me. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo, Maheshwara, Gurur Sakshat, Parabrahma, Tasmai Shri, Guruve Namaha. Alright children, so this is our topic for today, food from animals. Now children, आप जो खाना खाते हो वो कहाँ से आता है? Whatever you eat, whatever you drink, वो कहाँ से आता है? कौन देता है वो खाना? So today we are going to learn कि ये खाना कहाँ कहाँ से आता है. Okay, so there are different things from that you get food. अलग अलग जगह से आपको खाना आता है. आप तो जाके मार्केट से लेके आ जाते हो खाना, बट वो मार्केट में खाना कहाँ से आता है? सो वी गेट फूड फ्रॉम एनिमल्स. अब एनिमल्स से हमें क्या क्या फूड मिलता है, एंड प्लांट्स ऑल्सो, वी गेट फूड फ्रॉम प्लांट्स ऑल्सो. सो वी आर गोइंग टू लर्न बोथ. हम ये देखेंगे कि एनिमल्स और प्लांट्स से कहाँ क्या क्या खाना मिलता है. ओके Okay, so this animal, which animal is this? This is cow, right? So what does a cow gives us? Cow gives us milk, right? And cow only, buffalo, goat, they gives us milk. ये क्या देते हैं हमें? हमें milk देते हैं जो आप morning में पीते हो ग्लास भर के, right? You drink milk in the morning. It is very healthy for you. Where this milk come from? ये दूध, ये milk कहाँ से आता है? ये cow, buffalo and goat की तरफ से आता है. We all drink cow milk. Mostly हम क्या पीते हैं? Cow's milk. Cow is an animal, right? You all have learned cow is an animal and it gives us milk. अब milk तो देता है cow, and वो milk से क्या क्या बनता है पता है आपको? मिल्क से कर्ड, बटर, चीज़, ये सब मिल्क से बनता है. These all products are made out of milk. आप जो पिज़्ज़ा पे चीज़ रहती है वो किससे बनती है? मिल्क से बनती है. बटर, जो आप ब्रेड बटर खाते हो, दैट ऑल्सो कम्स विथ मिल्क. मिल्क से बनता है. एंड इवन कर्ड, जो दही, लस्सी, यमी यमी लस्सी, स्वीट लस्सी, उससे ही बनती है. सो मिल्क. सो चिल्ड्रन, दीज ऑल प्रोडक्ट्स आर मेड आउट ऑफ मिल्क. ऑल राइट, सो नाउ वी विल सी द नेक्स्ट एनिमल. ओके, सो लेट्स सी. hen हमें क्या देते हैं? Eggs. The one you eat, eggs. Everybody eat eggs in the breakfast or egg sandwich. So egg कहाँ से आता है? Hen gives egg. Eggs देती है. Hen क्या देते हैं? Eggs देते हैं. What they give? They give eggs. And वो eggs हम खाते भी हैं, right? Some of you eat eggs, right? So it comes from the hen. Okay? Hen. Now hen से क्या होता है? Chicken भी आता है. Right, we eat chicken also. Some of you eat chicken, so it is food. It is a food, right? Egg and chicken is food. तो वो कहाँ से आता है? hen से आता है. Now honey. honey कहाँ से मिलता है? From a honey bee. bee से मिलता है. It's the insect, right? honey bee. उसको हम हनी बी क्यों बोलते हैं? क्योंकि वो हमें हनी देती है, शहद. ओके, आपकी लैंग्वेज में भी शायद और भी बहुत सारी चीज़ें बोलते हैं, बट इन इंग्लिश वी से हनी, एंड इट इज़ कॉल्ड, वो जो एनिमल है उसको हम क्या बोलते हैं? हनी बी, राइट? सो वी गेट हनी फ्रॉम हनी बी. एवरीबडी लव्स टू, शहद खाने मज़ा आता है, राइट? सो इट्स स्वीट. तो वो किधर से आता है? फ्रॉम हनी फ्रॉम हनी बी. ओके, सो चिल्ड्रन, ऑल दीज फूड्स कम फ्रॉम एनिमल्स. हमने देखा कि कौन कौन से एनिमल्स हमें क्या क्या फूड देते हैं. बट यू ऑल नो प्लांट्स ऑल्सो गिव्स अस फूड. ये तो एनिमल्स से आता है. hen एग देती है, काउ मिल्क देता है. बट वेयर डज द वेजिटेबल्स कम? जो आपके पोटैटो हो गया, वेट वी लर्न वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स, वो कौन देता है?
Yes, right. Plants gives us food too. Yes, children, plant also gives us food. Plants भी हमें food देते हैं. किस तरह से? जो भी vegetable और fruits खाते हैं हम, वो any vegetable और fruit that comes from plants. प्लांट्स से मिलता है हमें फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स. अगर आप देखोगे घर में भी मम्मा जब लगाते हैं कुछ हम झाड़ वाड़ में, तो वो निकाल के हम खा सकते हैं, जैसे मिंट लीव्स, पुदीना, एंड यू कैन सी देयर आर मेनी इन द पिक्चर. टमेटो, पोटैटो, बनाना, कैरेट्स, दीज ऑल आर प्लांट्स दैट गिव्स अस फूड. ये सारे फूड जो है वो हमें कहाँ से मिलते हैं? बिकॉज ऑफ प्लांट्स. सो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स जो हमने अभी अभी लर्न किया, राइट? फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स वी लर्न. व्हाट आर फ्रूट्स, व्हाट आर वेजिटेबल्स? दे बोथ कम फ्रॉम plants. Plants are very useful to us. Most of our food come from plants. So ज़्यादा से ज़्यादा food कहाँ से मिलता है हमें? From plants. Okay, so plants gives us food. So vegetable and fruits from plants. We also get cereals and pulses from plants. So vegetables and fruits, ये सारी चीज़ें हमें कहाँ से मिलती है? प्लांट्स से. इवन दो राइस, ये सारी चीज़ें हमें कहाँ से मिलती है? प्लांट्स से मिलती है. ओके, वी गेट लॉट ऑफ फूड्स फ्रॉम प्लांट्स. एनिमल्स से तो मिलती है, बट प्लांट्स से हमें वेजिटेबल्स और फ्रूट्स मिलते हैं, राइट? So children, did you all understood how many plants are also so important for us? That's why what we say कि हमें plants का ध्यान रखना चाहिए, हमें उनकी केयर करना चाहिए. क्यों केयर करना चाहिए? Because हमें उनसे ही खाना मिलता है, right? We get food from our plants only. अगर हम plants का ध्यान नहीं रखेंगे तो हम खाएंगे क्या, right? So you should take care of your plants, and everywhere there are so many plants. You should take care and should not cut plants, right? So we can get enough food also from plants, right? So now children, we will see it in your book. What is the activity? And there are so many things in your book. We will see. Let's start. Okay, so as you all can see in the picture, cow, buffalo, goat. किसका एरो दिया है? मिल्क का. मिल्क जो मैंने आपको फोटो दिखाया था, इवन बफेलो एंड गोट, उससे भी हमें क्या मिलता है? मिल्क मिलता है. क्या मिलता है? मिल्क मिलता है. सिमिलरली हैन जहाँ पे रखा है उससे क्या मिलता है हमें? एग्स. एग्स मिलते हैं. क्या मिलते हैं? एग्स, राइट? द वन वी ईट, सम ऑफ यू ईट एग्स. एंड हनी बी से क्या मिलता है? हनी. सो देर इज, वी नाउ से बी. सो देर इज अ बी. सो उसमें क्या होता है? हनी. वी दे गिव अस हनी. Okay, now if we see the next worksheet in your book, page number 46, look at the pictures given below. क्या देखना है हमें? नीचे pictures देखना है. Identify that the food we get animals and write A in the box below the pictures. तो आपको इसमें क्या करना है children? You have to see the pictures. आपको नीचे pictures देखने हैं जो हमें animals से मिलते हैं. कौन सी पिक्चर्स जो है जो चीज़ों के वो एनिमल से मिलते हैं उसको देखना है. एंड वी हैव टू राइट ए इन द बॉक्स बिलो द पिक्चर्स. जो पिक्चर्स के बिलो आपको एक छोटा सा बॉक्स दिख रहा है, उसमें आपको ए लिखना है. ए से एनिमल्स आता है. ओके, सो दैट्स वाई वी आर गोइंग टू राइट ए इन दैट बॉक्स. सो आर यू ऑल रेडी? लेट्स सी. Okay, so this is the picture. What is this picture? It is eggs. Eggs कौन देता है हमें? Plants देते हैं. Do we get eggs from plants? Eggs ऐसे लटकते हुए दिखते हैं आपको plant पे, जैसे fruits दिखते हैं, mango दिखता होगा plant पे, वैसे eggs दिखते हैं? No, right? So what are we going to do? We are going to write letter A in that box. आपको box में लिखना है. Okay, that is a small box for me, but you're going to write A in that box. Now next picture is of mango. Mango कोई animal mango देता है हमें या plant से आता है mango? Yes, it comes from plants. So we are not going to write anything over there. हम वहाँ पे कुछ भी नहीं लिखेंगे. ठीक है? Now the third picture is milk. Milk कौन देता है? Plants देते हैं? Plants milk देते हैं? No. Cow, buffalo and goat gives us milk. So we are going to write A inside the box. You are going to write A properly inside the box. Now these are lychees. Lychees कौन देता है? Where do we? It is a fruit, right? Fruit कहाँ से आते हैं? Fruit comes from plants. So we are not going to write anything in that box. हम box में कुछ भी नहीं लिखेंगे.
Now this is a lady finger. This is a lady finger. Lady finger कहाँ पे मिलता है? Lady finger plants में मिलता है. It is a vegetable, right? And vegetable कहाँ से आता है? Plants में आता है. So we are not going to write anything over there. Okay? So no. Now this is the last picture and it is a picture of honey. So now where do we get honey from? हम ऐसे झाड़ में से निकालते हैं honey. हमें कोई झाड़ से देता है honey? No. कहाँ से मिलता है? Honey bee. It's the bee that gives us honey. So we are going to write A inside the box. Okay? Wait. See, this is a small box, children, but you will have a big box in your book. So you're going to write a properly, nicely letter A inside the box that gives us animals. Okay? Alright children, so I hope you all understand and we are learning everything about food. So हम बहुत सारी चीज़ें सीखने वाले हैं food में. I hope you all are loving this theme and you will learn many more things. आगे और भी चीज़ें हैं जो आपको पढ़नी है. But remember कि food from animals and food from plants, right? Fruits and vegetables comes from plants. Eggs, milk, honey. That comes from animals. So I hope children you understood this topic and you will learn and practice all these questions in your book and complete your book nicely. I will see you in the next video children. Bye.